Saat ini, mari kita mendengarkan cerita rakyat Nias atau yang disebut dengan Maido-Maido yang dituturkan oleh orang tua kita, Bapak Amahewala ia Desa Sifalagu Susua, Kecamatan Susua, Kabupaten Nias Selatan. Ceritanya seperti berikut. Cerita telepon ama manera-nera na badadera cu banduha iu falubaan ko kumongo. Labu. Ay. Sono no rati bau. Lah. Hate yakit apaliku. Rati kita wate barati kita rai. Wow. Wira. Kamu masih na bura. Amam. Ya. La falwa manubandu. Labu. Memang duro. Fa ucu ira tonania. Kota no matsua no alavi. Me huku me fonate a manusia. Te ba iterala ono alave le avu. Lau. O mohore ye. La hale la chibo kanara. Lau ya. To hari sudah hiruki namu namanya ono alave. Tuana sote kuli ala. Wa mama ba ucu ta katonako. Panoe la hale ka. Lau ya. Atana soira dania saman ho si wa mo rupiah. La hale tu. Apa salah? Era ama bisa. Enggak apa salah lah. Kubaya ni ada kumono de. Nasi mana papateku de malam ni ratu ya bandua. Nam. Apa sih? Meneso nama ke puri taurano. Apa darah coba bau ba. Kanu baru dia si mana dan yang hegi. Lau. So sa balala, so hiya uka famano si wa mo rukia. Lau ya. Yula. Na so ila dania onuku. Ba uwa khura teko fasumane ta umane. Ni olaya. Lau. Memoraya ila dania ba faho dania vo tona mu. Ho nia dania imane. Hefa di rajo. Hai ha le puruci ta urano. Hai mo terla lalu abu. Hai ado le ya haji mo le. Lau. Sudah ni ni ato. Ya ugo macam ai mai. Imana kenono mas. Imana kalau puruci taruan no mai khni. Yo bahawa wa ma. Wolo. Oh halo mano ya. Yulang. Atura si me to. Yo ba. Opona. Menari mae. Mulai ini betul. Wafali rajo. Ayah le purci ta urano. Hai moi terra alalu abu ai boto ho kiba de urano siapa apa itu le mama iki mae trong nani ano ana haor fahora pavi amania secawala la fuli ila musuba nah ya sesuai ila bano mutuli ya race bagwa Lau. Wah, huwag ka aha na so salave si fa sala ba tovolia ia si fa sala khotonania ila manaku ia wo fa sala le mo fo no konya le la ku ia e bolo ato na soni haya hanete atono no alavi silikali kaya hanete
Dua mau cau ya wasartana. Lai ila ke ko dasa moritoni fotoi. Unidana hada. Ke ko hada ni fake bakabadau. Ya, ada hesina ni mufon hoda. La uti mufano. Mo ta ila vehe deda. Ta ila mana luluda baca bulia ita. Ta ila mana luluda khotomata. Uti bolo dada hadiah ho. Nosi mana kilo hania ni foto cerita ade amamisa. Iya. Nata tane pada deda. Demikian cerita rakyat Nias ini. Ayo, saatnya kita belajar budaya. Dan saya ajak seluruh masyarakat Nias dan pemuda generasi penerus. Ayo, mari kita belajar. Karena budaya adalah identitas kita bersama. Terima kasih. Ya Ahom. Ya Ahom.